Со Зайнаб Гашаева ю, со нохчийн къоман йоӀ ю. Оцу вай хьалхара тӀом болуш беллачу хенахь тхо сайн доьзалца, сайн семьяца, сайн хӀусамдеца Москва Ӏаш яра. Я цхьа а политика юкъе, я цхьа а иштта общественный юкъаметташ юкъе со цхьанна а метталчи йолуш яцара. ТӀаккха и эггара хьалха вай тӀом болабеллачу хенахь, эггара хьалха суна хьагина долу сурт, оцу Москва телевидение хьагуш долу суртана, иштта вайна чу тухуш йолуш, эггара дуьхьал оцу 16 долу этаж чу ракета чу тоьхнаш чӀогӀа инзар хийтира. Делахь цхьа иштта массо а хӀуманца тхайна тӀом ца гинера тхуна, но депортаци йийцаш тхайн чохь массо а хенахь йийцаш дукха хезна а яра со. ТӀаккха оьха хьайн собственный йолу ощущенеш чӀогӀа хало ма хуьлий. Цундела иза хьагича, делахь, яра-м доккха хӀума ма ду вайна тӀедогӀуш. ЦӀахь вай наной а бу, вай со яхна а, хьо вахана а, вай шиъ цӀа даха деза аьлла, иштта хьабахко беза аьлла, иштта тухаделлера тхойшиъ. ТӀаккха юха со цӀа яхар нисделла, эксай цӀа яхача, юха цигара цӀера со хьа ца йохуш, уже на 1 ноября со уже цӀахь яра, а со цигара хьайохуш, уже 30 где-то декабря цигара хьайохуш яра со. Дукха Ӏийра со цига. ТӀаккха юха со Ӏаш, суна и герриг сайн, и сурт сайна хьагина дена, и кегий бераш, воккхаварг, жимаварг, массо а хӀуманна, массо а сага суна хьахетарехь, цу махка, цу дуьнен чу иштта хаа а ца ховра хьайогӀуш йолу информаци, цу Кремляра хьайогӀуш йолу информаци цу чохь хаа а ца ховра, эскар чу дохий а ца ховра, хӀун хуьлу а ца ховра, маца чу туха а ца ховра. Ну, тӀаккха юха адам жимаверг, воккхаверг цу тӀаман дуьхьал ваьллий сайна иза гича, сайна иза гича, чӀогӀа сайн дагахьа, делахь, со кхузара дийна могуш-маьрша цӀа йоьдахь, цӀа йоьдар бохург хӀун ду, Москва юха сайн доьзална тӀе, сайн семья тӀе со да тӀе йоьда, Дала мукъалахь. Кхин цхьа а сайн коммерческий агӀор сайн гӀуллакх деш, сайн хаза нормально цига тасъелла ялаш йолу со, Дала мукъалахь, цхьанна а хӀуманца гӀуллакх дац со, оха тӀамаца мел бала хӀума. Иза айса сайна дина некат дара, хӀунда дара некат ала гӀерташ ю со, иштта сайн цхьа, со цига а йисна, сайн доьзал цига а бисна, со къастар со, иштта кхерам бара со, цхьана буьйсанна иштта ракеташ чу тухург ю аьлча, иштта кехаташ яздеш яра со массо а сайн доьзална. Иштта цундела цу тӀехь сайн шолгӀачу Ӏуьйранна, сайн тхо дий а ца дийча, подвал чу тхо чекх а девлла, тӀаккха юха дий а ца дийча, тӀаккха хийтира суна, делахь, цхьа иштта некат дира-кх ас, кхин цхьанна а хӀуманна цхьа обещание ца, некат дира. ТӀаккха цигара тхо иштта со дӀа ца кхаьчча, Новый год как раз доладеллехь тхо цигара дӀадахара, дӀадахача сайн нана, сайн цхьа вуьгуш вара дӀа а вигна, со цига Москва дӀакхаьчча. Цу дийнахь же цхьа ши ди делара со оцу чохь, оцу московский квартира сацъелла. Кхин со саца ца соцуш, иштта митинг йолчу меттахь, протест йолчу меттахь, акци йолчу меттахь, я парламент хуьлура иза, я хӀун ю иза, Министерство иностранных дел, я МВД хуьлура иза. Иштта цара оцу зданешна хьашка протест йолуш, солдатский мотив. Иштта бовзуш, бовзуш, иза балхана юкъе со яхара тӀаккха. Оха кхоьллина хьалха цхьа организаци яра, Союз женщин Северного Кавказа, и по Чечне со сопредседатель. Цул тӀаьхьа дӀа болх беш, Нохчийчохь массо а хенахь, Семашка ягош хенахь, кхин юьрташ ягош хенахь, цига тӀе нисъеллаш со, делахь, яра цхьанна а сагана хаа ца ховш, яра дӀадисса дукха я хӀума дуй, я вайна тӀелаьтташ йолу вай къизалла, я адам дайар, я адам дагор, юьрташ ягор, вайна ховш дац-кх ас. Оцу суна массо а хенахь у меня ассоциация яра суна, Москва Ӏаш, цу нахана ца хов кхуза далаш дерг. Кхин гена ваха ца веза, дерриг дуьненна-м хӀетте-ветте ца хов, даже Москва со дӀа а йоьдина, тӀаккха царна а ма ца хов, кхуза со хилла а хилла со дӀаяхача, иза тийша а ма ца тийша нах. Иштта цу тӀехь цхьа иштта дагадеа-кх суна, делахь, дӀаяздан деза-кх ас, я снимать дан деза-кх, хьанца хӀун дер ду. И Семашкара адам арадовлуш хенахь, иштта со оцу юрт йисте со лаьтташ хенахь, со а соьца лаьтташ цхьа Надя Чайкова бохуш, российский журналист яра. Тхойшиъ лаьтташ хенахь, и адам хьадогӀуш хенахь, цара массара а хьа мел дийцаш дерг а, шаьш иза вагиний, иза диний, дӀавоьллиний, я подвал чу ракета кхоьссиний, инзар хӀумаш хьадийша, дӀа а яздеш лаьтташ яра со цул тӀаьхьа. Делахь яра дӀаязйича, я дича яра мила тешаг ву, цхьа иштта именно снимать дан дезар аьлла. Иштта цул тӀаьхьа камера керъяра, фотоаппарат керъяра, иштта дукха долу тхан болх, цхьа муха дар, соьца болу накъостий, оцу Нохчийчохь сай уже, сай организаци хӀумана ас уже дӀалелайоьлча, сайна тешаме, сайца улле накъостий сан уже оцу 20 шарахь суна улле чекхбаьлла накъостий, дика накъостий бу суна: Фатима Газиева, Таита Юнусова, Майя Шалхал, уьш болуш бу хӀунда сан, Дала мукъалахь. ТӀаккха юха иштта сайца тхай оцу некъа тӀехь массо а дийнахь, массо а моментехь и тхай дӀаязъян деза-кх, и халкъана гайта деза-кх, гӀазкхи валахь, кхечу махкахь валахь дӀагайта деза-кх бохуш, и балхах тӀехь, оцу некъа тӀехь дукха долу болх бара-кх тхан беш. Тхо хӀинца оцу архив тӀехь, хӀинца со хӀокху Швейцари уже пхи шо ду, оцу пхи шарахь дукха долу тхайн йолхуш йолу ха оцу архиваца болх беш ю, и архив эггара хьалха йолу цель сохранить дан дезаш яра тхан, иза цигара араяккха а хала дара тхуна, иза цигара хьакхеха а хала дара тхуна, цхьа массо а агӀор тхайн возможность использовать деш, я журналисте яйта оха, я общественнике яйта оха, я тхаьш яхь оха, дукха долу хӀуманна даже, дукха долчу хӀуманна тӀе иштта тхайн тӀебаьхкина болу хьешашта, кхечаьрга а тхайга иза хьаяйташ, иштта и болх цӀа араяккха болх би оха, цул тӀаьхьа иза цӀанъян езаш болх бара, потому что и архив тхан лачкъийна яра, оцу лачкъийначу меттехь ши дӀайоьллина, то лаьтта юкъе йолу иза, я пийна юкъе йолу иза. Уже хьайн Ӏаьлча кассеташ болх ца беш йолу йоккхий бобинаш бех ма лой, они загрязняются, иштта чӀогӀа беха яра цхьацца йолу кассета даже, тхан цӀанъян езаш яра, да, 1000 франк олу-кх швейцарский, например, это почти что, там, евро тӀекхочуш ю-кх аса, почти 1000 евро дала дезара цхьа кассета цӀанъяйта. Оццул болх, цу тӀехь финансовый дукха болх затраташ ю, и человеческий дукха затраташ яра, потому что и кассеташ цӀанйинчул тӀаьхьа, цул тӀаьхьа юха цифровой дӀаязъян езара, цул тӀаьхьа тхайн каждый видео, каждый дешна переводаш ян езара иштта. Цифровой болх дукха чӀогӀа бина, цу тӀехь юха и архив я больше цунах, тхан в основном иза правозащитный архив ю. ХӀунда ю иза правозащитный? Потому что тхан исследовательский болх бу цу тӀехь бинарг. Например, сколько жертв было, сколько разрушений было, сколько мел разрушений шел, мел цу тӀехь оцу тӀеман пострадать дина адам мел дара. Оцу тӀехь шен массо а агӀор категориш ю, оцу категориш тӀехь дӀаязъеш, например, цхьа семья хьаэца вай, оцу семья чохь цӀа духийна, чуй юхийна, саг вийна, тӀаккха хьуна цу тӀехь иштта ерриг иштта расписано ю. ХӀунца, например, и цхьа фамилия оха хьалехача, хьуна оцу царех дерг, дерриг хьагуг долуша, оцу фамилия цунна хӀун хилла, цунна милахчу меттачу хилла, мича хилла, милахчу хенахь хилла. ТӀаккха хьуна иза восстанавливать деш хенахь, юха массо а хенахь ма ца хуьлий на цифровой, на, там, дӀаяздеш, массо а хенахь ма ца хӀоттой, дата, месяц, массо а ма, не всегда ты ставишь, тӀаккха иза дагадайта деза, милахчу хенахь хила деза, милахчу юртахь хила деза. Иштта оцу тӀехь дуккха а къахьегна, цундела на сегодняшний день архив оха где-то там сам архив около где-то четырёх кассет ю, ну, тхай материал где-то около больше 200 кассет ю, и кхин а около 200 кассет кхин а тхай перерабатывать дан йолуш ю тха, но тхайна, хӀунда суна, например, и архив долуш долу хӀума тахана чекхъяьлла аьлла ца хета, хӀунда ца хета, и архив чекхъяла йиш йолуш яц аса. Тахана окху Европе хьал мел даьхкина адама дукха долу цхьана хӀуманна, муха дар, цхьа свидетельш бу-кх уьш, жертваш бу-кх уьш. Церан массеран а ши-ши истори ю, ши-ши дӀадийца йиш йолуш ду. Даже кху Европе болх бича, тхан архив в основном это свидетельские показанияш ю. Свидетельские показанеш хӀун ду? Тахана хьо вай нохчийн махка дӀагӀо хьо, цу нохчийн махка тахана цхьаъ вог вац хьуна, 100 сагана юкъе цхьаъ вог вац хьуна хӀума хьан дийциг долуш. А оха снимать деш хенахь, 94-й, 95-й, там, может, по 2004 год, оха снимать деш хенахь, адама просто камера хьагича, оцу камера тӀе дӀадийцаш, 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 иногда даже виъ саг, пхиъ саг и дийца гӀерташ. Суна яр дина, суна яр дина, суна и дина, суна, со тахана, шена хилла болу бала буй, оцу сага хьадийца гӀерташ. И камера даже мича ю, хьенан ю, даже хатта а ца хоттуш. Я хӀун телевидение ю, да хӀун, аса хьадийцаш. ДӀадийца олар-кх оцу халкъо. Потому что бан ма бацара хьалхарчу тӀамах, бан ма бацара хӀунца иштта юрт зачистка йинчу хенахь, я адаман цӀа духийначу хенахь чу а вахана, цу чохь постоянно лелаш журналисташ. Бан бара, но иштта хьа а бохий, шайн болх бой дӀа а боьдура. А тхо цу чохь постоянно дара. Поэтому тхан материал ас дукха долу правозащитный ю, ас дукха долу ас цунах олуш ду тхан голос, вай халкъ аз ду ас. Ас вай халкъ аз цу хенахь шайна тӀе хилларг цара хьадийцаш. Оха цхьа хӀума а ца хаьттара цаьрга, хӀума а ца олура. Я юха-юха тхай хьуна хӀун хилла, хӀун дина, хьадийца аьлла, тхуьнга хьа а ца дийцира. Цо ша хьадийцина хӀуманаш ду уьш. Цундела ас как свидетельские показания, шу как голос, аз, халкъе аз ду ас. Цундела и архив суна цунаха вай хене, вай замане даьлча, цунах йоккха оценка лугу, потому что адамана аса, адаман тахана эшаш хӀума ду ас. Тахана суна эшаш дац ас. Суна аса тахана аса и болх бина, и балхана я болх бу аьлла дӀабеллачарна йолуш, ну, аса вай халкъан 100 шо даьлча, аса вай халкъан тӀекхийсаш болуш, халкъан эшаш хӀума ду ас. Цундела аса сохранить дан эггара хьалха и цель ю тхан, шолгӀа йолу цель, аса архив мича хенахь, маца а хенахь, маца а хенахь, цхьа международный процесс хилча, тӀаккха аса материал ю. И материал использовать дан йиш ю. ТӀаккха юха вай кху Западе хьалакхийсаш, и дукха хаза нехан санна, грамотный, образованный, вай массо а хӀуманца тӀехкхийсаш молодёжь ю, аса молодёжна тахана Дела, мича хила теша и тӀом, хӀун хила теша? Аша Семаш цхьаммо ягина ма ба, я кхичахь цхьа хӀума дина ба, я кхин юрт ягина ба, я Рошничу ягина ба, я кхин маца хила теша? А именно оцу архив чохь ду маца хила, мича, маца дата хила, мила хила, цу чохь вийнарг мила ву, цу чохь лазийнарг мила ву, цу чохь вигнарг мила ву, цу чохь лаьцнарг мила ву, цу чохь тхай хилла долчу меттачи иза меттигаш оха дӀаяздина. Оцу тӀехь суна иштта хета-кх суна, тахана чекхбала безаш болх бац аса. Чекхбала, дӀакхеха безаш болх бу аса. Военный архив ю, оцу военный архивна тӀемаца лаьцна архив ю. Цу тӀехь, конечно, могуш долуш, вай паргӀат долуш яьккхина яц аса, именно вайна тӀехь гӀазкхи эскаро къиза латтина архив ю аса. ТӀаккха сан иза и Западе хьаяра баьхьна хӀун дара, шолгӀа болу тхуна тӀом булла бу ца маттара, суна хӀун меттара, оха и хьалхарчу тӀемех оха яьхна йолу съёмкаш, кассеташ, суна хӀун меттара, вай цӀахь именно цхьа Дом мира а я, оцу Дом мира чу хаза адамашна, я шена вайна саг хуьлура, я дӀавигна саг хуьлура, шен адамашна открыто, аса нахана доступно, хьажа а хьожуьйтуш, адамна ган а гойтуш, иштта цхьа материал хуьгу-кх аьлла хетара суна, эша, использовать дан вуьшта аьлла. Но и шолгӀа болу тӀом болабелча хайра суна, что и тӀом намного къиза буй хьалха тӀемех. Къиза буй хайра суна, цундела оха иза, иза ара а яьккхина, иза, и болх, иза ларо еза-кх тхан аьлла, цундела тхуна иза дагадеара. А араяккха шолгӀа, эггара хьалха иза араяккха сохранить, а шолгӀа это было действительно, чтобы всё ж таки какого-то процесса. Суна чӀогӀа ловра иза, ну, вайна ма-хаъара, иза йоккха процесс ю, иза, может, процесс будущего будет. Ага. Вот это какое здание, Майя? Вон гостиница «Кавказ». Не снимаешь? Снимаю, снимаю. Вот это был музей. Мы как команда была. Фатима Газиева, она сейчас в Бельгии живёт, Таита Юнусова, она сейчас в Грозном. И я. Вот мы втроём, и иногда даже бывало идёшь, камера, правда, одна, у нас не три камеры, конечно, одна камера.